Bienvenue à tous, un nouvel épisode de Café El Hiwar. L'IUM a avec moi une invitée très spéciale, Halima, qu'on a déjà eu l'occasion d'entendre le tout premier épisode, l'enseignement en Algérie. Mais l'IUM fait un sujet totalement différent et qui concerne la trisomie 21. Tout d'abord, merci Halima d'avoir accepté encore une fois de participer à Café El Hiwar. Bonjour et merci à vous. Alors le sujet c'est est assez délicat parce qu'on va parler de la trisomie 21. Et nous généralement sous le mot mongolien. Oui. ولا بالعربية إعاقة ذهنية. إعاقة ذهنية, d'accord. Oui, c'est le mot. زعما pour éviter de dire mongolien منغولي parce que c'est un peuple. Fin de compte كيكتشفوا بلي باه dire mongolien c'est راكم رايح شوية عند الشعب المنغولي اللي راهو عنده un peuple. Donc c'est إعاقة ذهنية. D'accord. Là, في الجزائر c'est carrément un tabou. sujet ما نحكيوش عليه. Les personnes هادو carrément درقوهم ولا كان عند quelqu'un في la famille ما تحكيش عليه vraiment. Oui, même les membres de la famille, les parents, ont déni total. C'est non, notre fils ou notre fille n'est pas atteinte d'une maladie. On بعد يجيو les superstitions تاع خلقت صحيحة ومن بعد elle a eu ما بايش واش تبدلت و certaines choses pour ne pas dire que ولدنا ولا بنتنا خرجت عندها إعاقة ذهنية اللي هي la trisomie 21. C'est un sujet que je voulais aborder, Mac, parce que je sais que tu as un membre de ta famille qui est atteint de trisomie 21. Lyria Artuk. Oui, Fatomi, ma sœur. Elle est adorable. Et c'est ma sœur. En fait, Anna, j'ai plein de questions concernant la trisomie 21, mais surtout la prise en charge taha fil Jazair. Oui, c'est un sujet tabou. La première question, je pense que beaucoup de gens se posent, c'est à quel âge ou à quel moment se passe le diagnostic? À quel moment tu te dis, tiens, peut-être Benti n'est pas normal ou la Wuldi n'est pas normal? الإعاقة الذهنية هذه تلقاي le diagnostic تاعها dès le moment de naissance. يتزاد les gens le visage, les traits de visage تاعو يقولوا لك بعد راهو معاق ذهنيا. Comme les médecins, les médecins, l'infirmière, القابلة اللي كان في la situation اللي كان معاك في la salle ou en général même le médecin كاين بزاف des médecins n'osent pas dire la vérité aux parents. يتهربوا يمدوا لهم le bébé هذاك il est sain, il n'a pas de problème de santé. Mais il oublie que راهو عنده le cas de la trisomie 21. كاين des parents يخرجوا بولادهم من l'hôpital non informés. وهنا تدخل la part تاع le déni وتبدا الحكايه تاع qu'est-ce qui se passe انا à l'hôpital ils ne m'ont rien dit قالوا لي un bon bébé avec une très bonne santé. Unti, dans ton cas, comment ça s'est passé? كيما ماما حكت لي قالت لي dès la naissance تاعها l'infirmière قالت لها بنتك ماهيش نورمال. قالت لها ماما واش معناتها ماهيش نورمال مريضه ما تقدرش تريسبيري اسمع لي كان اللي مولفين ومتعارف عليهم عند ام بيبي ان نوفوني واش قادر يصرى. Parce que الناس ne pense pas non pas envie de penser à ça. Voilà, jamais تخمي في la trisomie 21. À un certain moment جبتها لها. Ma mère a remarqué بلي كاين حاجه بيزار كلشي مي ما قدرتش تقول لك مثلا راهي عندها تريزومي 21 ولا لا سافي با. الانفيرميير قالت لها مسكينه معوقه. ماما في الاول لا كروك اعاقه ذهنيه ماشي ذهنيه حركيه. Là, j'ai envie de te demander, laquelle l'infirmière هضرت معاها le médecin وين كان? Le médecin il a pris la fuite. Ah ok. Oui, اي مرة كيفك هضري معاها. Parce qu'il a peur que il y a des femmes que les قالت لي ماما كي حكت لها كي ماما حوست على le médecin et tout قالت لها le médecin وراح قالت لها ماما علاش هو اللي لازم يجي يقول لي ها واش صرا قالت لها parce qu'il y avait auparavant des cas وين les mamans دخلوا في des crises بداو يعيطوا بداو يقولوا سرقتوا لي بدلتوا لي non ce n'est pas la réalité c'est de votre faute vous avez fait quelque chose de. C'est des superstitions sociales. Les superstitions sociales qui vont régner sur la situation. Donc, c'est maman de l'hôpital ou maman qui a la balle? Oui, ma mère, واحدة من الناس من l'hôpital, elle a بالها. Même un médecin de la famille lui a rendu visite à l'hôpital قبل ما تخرج avec mon père qui جاو. C'est bon, voilà la situation. Et on le sait. D'accord. Donc, bon, là, j'ai envie de dire les carottes sont cuites. Voilà, il n'y a rien à faire.
Est-ce qu'il y a في الجزائر une prise en charge, une aide par exemple, les parents ou là اللي عندهم un enfant trisomique, est-ce qu'il y a une prise en charge, est-ce qu'il y a un suivi? في الجزائر ما كانش une prise en charge باينه كيما نقولوا في les pays européens ولا les pays Même le développés. pédiatre ما كانش. Le pédiatre واش راح يدير لك il va le traiter comme un petit enfant pédiatrie. بصح la trisomie non. يقول لك y a rien à faire. Il est né comme ça. Est-ce qu'il y a un programme d'adaptation? Est-ce qu'il y a une rééducation physique ou là mentale, psychologique, préparation? Non, parce que la trisomie 21 a des séquelles physiques aussi. Ma sœur n'a pas pu marcher jusqu'à ses 3 ans. Qu'elle a pu tenir debout et faire des petits pas. Ou là aussi j'ai envie de rappeler, peut-être qu'il y a des gens qui mal à balance, mais c'est que même la trisomie 21, il y a des degrés différents. Ouais, il y a différentes catégories. Il y a des trisomies qui sont attachées à d'autres maladies. تلقايه باللي باه معاق ذهنيا وعنده ثاني إعاقة حركية. هنايا le problème sera يعني où il y a un pourcentage. Oui, il y a un pourcentage, par exemple 60%, 80%, 100%. D'accord. Ou il y a pas normalement qui se de 60%, il y a une prise en charge qui est différente, ou 100%. En principe. هذه ما كانش. ما كانش en Algérie, la prise en charge اللي كاينه c'est une prise en charge soi-disant financière. Une aide تاع 400,000 chaque ما mois. يكون عنده هذيك لا كارت تاع لا كارت تاع معاق ذهنيا تروحي تسجليه في لاداس اللي تابعه لوزاره التضامن جو كروا. يقول لك بلي باه هاي لا كارت تاع الاعاقه الذهنيه chaque année tu dois lui refaire le dossier تاعو كامل من النقمه الكازي جوديسيال باردون شغل l'extrait drôle. باردون سماك شغل قادر يرتاح entre temps ولا وي entre temps قادر ما سور تقدر غدوه تحل. pourquoi pas. وعندهم après les dernières زعما évolution في le système تاعنا كارت شيفا. ولا بونسيون قداه فيها 400,000 في الشهر بصح ما يبعثوها لهمش كل شهر شاك 3 موا 1200 شغل. وي 400,000 400,000 400,000 في 3 موا تلميهم عندك 1200 تديهم شاك 3 موا. اسكو يكفيو 400,000؟ نو. ديري حساب صغير هزي كالكولاتريس وكيما انا ما سور الاعاقه الذهنيه تاعها 100%. دونك ابسط حاجه لي كوش باكي لو بلو ماهوش il n'est pas cher وماهوش كولوت وماهوش بيان وماهوش كلشي. فيه 8 حبات وب50,000. 8 حبات يحكموا لك 4 jours. Non 4 jours. Une le matin, une le soir, 4 jours, c'est fini. 50,000 chaque 4 jours. احسب لي لو موا قداش تخرج وعطيني 400,000 chaque mois واللي ما تجيش chaque mois تجي chaque 3 mois وخرج لي الحساب. لا شرات لي ليكوش رانا سافا. Ne parlons pas من اللبسه من اون اوتر بريز اون شارج. بالك تحب نتايا تخدم شويه على روحك تشوف. اليوم عندنا لي زوتي انترنت ولا تكنولوجي نوزا بيرمي ميم سي ما عندناش ان الجيري اون بو كونسلتي واش الناس قاعده دير في الخارج واش نقدر انا ندير باش اميليوري لا كاليتي دو في تاع ما سور ولا تاع لو بروش كي اتان دو سيت مالادي. Est-ce que entre l'âge, enfin le jeune âge, l'adolescence ou هذيك واش دير اسمها le quotidien تاع une personne atteinte de trisomie ماشي تاعكم نتوما en tant que famille mais تاعها هي qu'est-ce qu'elle fait de ses journées؟ كيما قلتي انتيا la trisomie diffère d'une personne à une autre. chacun عنده كيما نقولوا la personnalité تاعو qui va se forger à travers l'entourage تاعو. كاين دي جون كي يعاملوهم بطريقه مش مليحه ويحقروهم يعودوا هذوك لي بيرسون cloisonnées sur eux-mêmes, ils ne parlent pas, ils sont toujours écartés des enfants, de tout le monde. Manger, boire, faire ses besoins. Qui تعود une personne شويه la famille l'entourage شويه compréhensif et tout تلقاه يلعب يضحك يتمسخر عنده هكذاك من petite marge وين il respire. يتفرج لا تلفزيون بالك يشريو له بيسي تابلت للناس اللي شويه ايزي بصح بارابور للناس ولا بعائله ولا عائله ما فيها 4 افراد 4 اطفال لازمهم يقراو ويترباو ويلبسوا ويشريو كتابات. هذاك الطفل سخا مارجيناليزي. علاش؟ parce qu'il n'a pas de futur. Donc j'ai remarqué que beaucoup de gens qui كيما فاطمه ont été marginalisés même في la société.
Est-ce qu'il y a des associations là, les déroulent des sorties, des activités là, les personnes, parce qu'il y en a beaucoup. Mhm. même لو كان مدركينهم même لو كان هذيك اسكو كاين جمعيات اللي يتكلفوا ويديروا مره في الشهر ولا مره في تريمستر ولا اون اكتيفيتي هكا اكستيريور آخر جمعية كانت تعتني بالمعاقين ذهنيا وبالتوحد راهم حكمتهم الجدارمية يعذبوا فيهم دانييرمون وات لا ما سمعتيش بها ما سمعتش بها دارت في قسنطينة يعذبوا يعذبوهم وي كيلموهم هكا باش لا يضربوهم مثلا انتي تحطي ابنك واش كيف اسمها الجمعيه والله جي اوبليي محطوها في الانستغرام فيتو كنت طالعه في الانستغرام ان سيجور لقيتها شفت بصح كوم هضروا حاجه صغيره ونعطوا مقطع صغير وانا j'ai pas fait le suivi parce qu'انا اصلا en Algérie بزاف دي جون دو لا فامي ils ont proposé تعلم تحطيهاش في سنتر على ما تحطيهاش في جمعيه على ما ديريش انايا نو parce que je fais pas confiance à ces gens بالك كاين دي بون جون بالك كاين جمعيات ملاح مي انايا ما تلاقيتش بهم انا ما رحتش ليهم ولا ما حوستش عليهم واخر جمعيه كانت كاينه وكانت زعما مليحه راهي صرات فيها لو ديغا وين لا بريز اون شارج كانت انه يحكموهم كوم سي حكمه حاشاك دي شيان في ان نونغار tu dois les frapper pour les adapter ou pour les voilà يا لطيف Oui. Oh. Ah bah oui, c'est la réalité. Ah, je sais, mais ça me choque, ça me choque. Ça choque, oui. Je sais, Billy, ta sœur, quand elle était à l'école, Oui. il y a un centre étatique ou là, c'est quoi? Il y avait un centre à Darcy, à la wilaya de Constantine, bien sûr. Mais le centre ADA a été surmené. ما كانش البلاصة بزاف. كيف اسمه le centre? والله نسيت. Je crois مركز المعاقين ذهنيا. مركز المعاقين ذهنيا. Je crois, oui. كانوا يبروبوزي des activités. Non, pas des activités. Comme si يحكموهم برك les activités اللي كانوا يديروهم ما كانتش حاجة على hauteur. كيما بابا كان يحكي باسكو انايا هذاك الوقت كنت لاج تاعي صغير شوية. نشوفوا في الدار كيجي لا رياكسيون تاعو كي يحكي هو ماما تاع انا non je peux pas faire ça. Ok. انا donner ma fille ou la mettre في هاد la situation ou là non. Je vais pas le faire. Donc il a essayé de trouver une solution avec quelqu'un qui avait un poste un peu intéressant. Ils ont ouvert un centre. Non, au début ce n'était pas un centre, c'était une classe dans une école primaire. Et c'était la première initiative. Il y avait peut-être 8 enfants trisomiques, et pris en charge par 2 enseignantes, après 3 enseignantes, et après 3 enseignantes. يدوهم يلعبوهم يضحكوا معاهم الاشغال كلشي كوم سيتي 8 بيرسون سيتي با يعني حاجه اللي تقلقهم بزاف ولي 8 بيرسون هادو فوني د فامي اللي شوي مهتمين بوليداتهم بعد كي بدا الغاشي بدات الناس يسجلوا هادوك لي 3 enseignantes واللي ما نقدروش نعيطوا لهم enseignantes هما سيتي دي كيما نقولوا حنايا اخصائيات تخاطب في المجال تاعهم بيان سور في علم النفس التربوي متخرجات من معهد علم النفس التربوي باسكو كي تجي لهنايا وتخمي تقولي بلي باه الناس اللي قاعدين ومهتمين بلا مرضي هادو ولا قاعدين يخدموا في لي سونتر تاع لا تريزومي 21 راهم متخرجين من معاهد علم النفس التربوي وين ما عندهمش لا بون فورماسيون بور جيري هاد لي زونفون و لي سيتوياسيون تاعهم و لي كان تاعهم كي بدا العدد تاعهم يكبر ils ont décidé d'ouvrir un centre pour eux بصح لا بريز اون شارج تكون كيما تدي بنك يقرا وتجيبيه ما كانش لانترنا. Est-ce que tu as senti que ta sœur elle a appris des choses fait le centre? Non, pas du tout. هي ma sœur elle est une personne délicate, sensible, adorable, تحب اللي يحبها ويلعب معاها وكل شيء وكاين ديكا معاهم كانوا فيولون خابطوا يضربوا ساعات كي واحد الخطره رحت مع مون بير باش نجيبها كنتو يجروا راه بعضهم في لي كولوار ويضربوا بعضهم والاخرين مخلينهم نورمال ومن بعد كي توصل لو كاوين قاعدين يضربوا بزاف ولا يا ان ريسك تاع يصرا حاجه يروحوا سيباريوهم وكل شيء وتلقاي لي في بلو كالم كو لي غارسون وجيرابل كيما ما سور و quelques-unes كانوا مع les enseignants تاعهم ils ont préféré de les garder معاهم même si بدلوا السونتر قالوا لهم حنا نبقاو نقريو هاد لا كلاس بدينا معاهم نحبوهم et on veut continuer
Jusqu'à Allez, quel allez, âge zédé. قاعدة في le centre À 18 ans, 18 ans, يبعثوا لك بريا يستدعيوك يقولوا لك non تسمى mais حتى la majorité la من بعد majorité à 18 ans. Même فكرتيني في une situation je fais عليها انه راحت ماما تجيبها. Il y avait un bus يحبسوا لك لو بوس هذاك تروحي تهزي بنتك لا بيرسون اللي كانت تجي معاهم قالت لها من غدوه ما تزيديش تجيبيها. هكا وي قالت لها ماما علاه قالت لها هاي وصلت 18. ماما جات للدار قالت لمون بير قال لها وشي هذا اللي وصلت 18 قال لها ما كانش اون لتر ما كانش اون بيرسون تعيط لنا تقول لنا ها واش راح يصرى هاو ابري كيفاش لا روبتور هذه تاع واحد عنده لا تريزومي 21 عاش بوندون هي فاطمه قرات 4 في لو سونتر هذا وانا ديما نقول لها قرات كنا نحسوها بلي بها كي تروحي تقراي كيما تروح حاليمه اختك باش ما نديروش لا ديفيرونس هي تروح ليكول تاعها انت تاني Tu as ton école. Voilà, tu as ton école. Et ben, mon père, c'était ça. Qui fait chez Naya Benti, soudainement, dès la rupture, a dit que une vie, une autre vie, dès demain, elle doit rester à la maison, à ne rien faire. راح لو سونتر هذاك كيفاش قال له انا ما نقدر ندير لك والو القانون يقول هكذا وهاك بريه ودي بنتك من غدوه ما نسحقوهاش. سما لو كان هنا نكونوا في لا لوجيك مادام اون بيرسون راهي عندها اعاقه ذهنيه سما لا ماجوريتي نو سابليك با عليها تاع 18 ans نورمالمون. وي وعلاه مالا elle existe في لي سونتر هادو باسكو لا سورشارج عندهم بزاف و دي كو يوصل 18 ans ما عندهمش كيما نقولوا حنايا دي كلاس ادابتي لي جون ادولت. لا ماجوريتي تاع لي بسي هادو تلقايهم حركيين بزاف وكل شيء à 18 ans تبدا تقل الحركه تاعهم يبدا يقل النشاط تاعهم. دونك هما ما عندهمش لا بوسيبيليتي دو فير هاد لي دو شوز اون ميم طون من ناحيه انه العدد الكبير تاع الاولاد انه لو سونتر ماهوش ادابتي لهاد لا سيتوياسيون من ناحيه انه ما عندناش نديروا لهم كوم سي كنتي حاطتهم في غاردوري نون با ان سونتر qui va les aider à gérer la situation sociale ou la vie تاعهم quotidienne. Pour finir, j'aimerais aborder un dernier point parce qu'il y a plein de mythes autour d'une personne trisomique. On a l'impression que شغل واحد زايد فوق الأرض. الناس ما على بالهمش بلي c'est une personne sensible, بلي c'est une personne اللي تفهم ce qui se passe autour. بلي... Est-ce que tu peux nous raconter est-ce que نتيا tu crois بلي une personne trisomique parce qu'أنا شفتهم في الخارج يعلموهم un métier ويقدروا يخدموا. Oui. Surtout un métier qui ne nécessite pas une grande réflexion ou la حاجة mécanique. Tu dois faire cela et cela. Donc une fois que يتعلموا هذيك الحاجة ولا يحبوها, ce sera comme si c'était un jeu pour eux. Allez, je vais jouer, je vais faire cela, je vais travailler. Donc كيما كان بابا ربي يرحمه يقولها انت تاني راح تقراي. Donc tu prépares ton cartable, ton tablier كيما حليمة في الليل. Donc عندها le même rituel de faire كيما أنايا لازم نبريباري حوايجي في الليل ونقرا ونراجع هي ثاني doit faire la même chose. كاين des gens même le cadre هذا على بالنا بلي ce n'est pas la réalité ou elle n'est pas en train de réviser ou là de réaliser grand chose بصح pour elle c'est une réalisation pour elle pour le bien-être تاعها راهي elle est joyeuse. Donc pour nous c'était هذا هو l'objectif تاعنا. Elle est joyeuse, elle se sent bien. C'est حاجه ما كانش خير منها parce qu'en Algérie ما عندناش la possibilité تاع اللي كيما قلتيها في الخارج يعلموهم une profession ولا يعلموهم حاجه يديروها في حياتهم. هنا في الجزائر les familles algériennes la société ولا l'entourage يقولك بلي باه العبد هذا التريزومي 21 راهو عبد زايد في الدار. تلقايه هو اللي نقصو من لبسته, هو اللي نقصو من ماكلته, هو اللي نقصو من الكاليتي تاع الحاجه اللي يدي. مثلا انا وانت نشريو دي بيجاما ب 200 و 300 الف هي وحده تاع 50 الف برك نورمال. وين المشكل؟ ميم لي جون كي لقاو سكي شغل هو ما على بالوش بلا فالور تاع الحوايج ما على بالوش الوغ كو سي على بالهم بلا فالور تاع لي شوز وعندهم اون غران سونسيبيليتي يحسوا بالعباد اللي يشتيوهم صح اللي يكرهوهم صح يحسوا ميم بلي بون بيرسون و بلي موفيز بيرسون. فاطمه كونت elle évite quelqu'un il est mauvais. Tu dois l'éviter. Tu dois l'éviter. C'est mon détecteur de personnes. ما لازم نخرجوا. فاطمة. لكن نجيبو قدام فاطمة. قدام فاطمة. لا ريحة معاه. Il est bon, لا ما ريحة معاه, il est mauvais. Donc ils peuvent sentir l'amour. هذا ce qui est يعني la réalité. Ils sont négligés les familles algériennes parce qu'ils ne voient pas, ils n'investissent pas فيهم.
parce qu'il y a pas de entre parenthèses de retour sur investissement ما مش حين يروحوا يخدموا ما مش حين يتزوجوا ما مش راح يهزني كاين مرض ولا كاين Voilà. كبار ولا فوالا هذه هي لا سيتوياسيون Alors لا رياليتي que si on investit لو كان نديروا des centres de formation pour personnes atteintes de trisomie 21 il y a moyen que يدخلوا pour faire certaines les intégrer activités. dans la société pour faire les certaines intégrer dans le monde du activités travail. ou même هذيك l'activité ça va leur permettre d'évoluer parce que qui تعود la personne هذه ما دير في والو Elle régresse. Voilà, elle est en régression, elle ne sait plus faire les choses, parle plus, cloisonnée sur elle-même, ou là, tout est violente. حكيتي لك بلاتي j'aimerais finir sur ça. باللي y a des gens tellement ils n'acceptent pas le cas تاع ولدهم ولا بنتهم atteinte de trisomie 21 بكري كانوا ils mouraient très jeunes. Oui, ils mouraient très jeunes. Mais دركا avec l'évolution de la médecine عادوا يكبروا jusqu'à 40. Non, شوفي le problème تاع la mort تاعهم n'était pas par rapport parce que la trisomie 21. La trisomie 21 قدر يعيش normal. هما اللي عندهم la trisomie 21 la plupart des personnes تلقاهم عندهم des problèmes de cœur, des malformations. Surtout le trou de cœur. كانت وحده une amie تاع فاطمه تاع اختي عندها un trou de cœur ماتت parce que دارت une opération. ماشي parce que ماتت. Ou quand la prise en charge à les parents, ils les négligent parce qu'ils ne parlent pas. Ils savent pas واش بيك مريضه مش مريضه واش وجعتك. لازم la personne تكون هكذا متولها بهذيك لا بيرسون à 100% باش لو موندر جيست انت لازم تفهمي وتو ديتيكت اذا كان راهي مالاد سنتها توجع ودنها توجع عينها راسها واش بيها اليوم قاعده هكذا علاش مهبطه رقبتها هكا علاش باسكو لو كور تاعهم تلقيه مينيم ساكن ومش حاجه تلقاهم سمان السمانه هذيك ماشي صحه ولا لا تلقاهم ساكن غيا وكاين واحد تلقاهم نو يسون فور باسكو كل كا عنده سي سبيسيفيسيتي وعنده كيفاش لازم يجريوه الناس. حنا ما عندناش دي سونتر اللي يعلموا لي فامي كيفاش يتعاملوا مع هاد الاولاد. دوكو رانا في واحد لو ديلير توتال. هاد الاولاد قلتي لي كاين ميم اللي يروحوا يحطوهم في دار العجزه. وي كاين دي جون كي بوف با جيري لا سيتوياسيون تلقايها بلي باه عندها مثلا 4 اولاد ولا وعندها ان انفون تريزوميك. Un enfant trisomique nécessite beaucoup d'attention. تنوضي الصباح بكري مع الولاد اللي عندك. كي تقولي له روح غسل سنيك ولا روح لبس السبادي قادر يعوج لك. بصح كي تربيه شويه وبشويه ولا تحمق فيه il va faire la chose. La personne qui est atteinte de trisomie قادره ما تفهمكش. قادره un certain moment كانت على بالها واش معناتها se brosser les dents et hop نسات. Voilà. Elle ne sait plus qu'est-ce qu'elle doit faire. Donc tu dois lui brosser les dents ou l'initier à la pratique une deuxième fois. Ou là يبداو الناس يقلقوا ça pèse. وباش نقول لك بلي لازم الناس ثاني يكونوا شويه كومبريهنسيف مع الناس اللي يحطوا هاد الاولاد ولا اللي يقول لك بلي باه سما باش واحد يوصل يحط ولده في دار العجزه وعين على بالو يسخا مالتريتي وهذيك الدنيا سي كو هنا يا مانك يقول لك جو دوا شوازير بين الولاد الصحاح اللي نقدر انايا نربيهم ولا نردهم ناس كما قلتي نتيا عندهم اون فالور في لا سوسيتي وعندهم حاجه كي رونتابل في لا سوسيتي ولا هاد لونفون اللي انا ما قدرتش نتعامل معاه اللي انا حبست باسكو جو سوي سورموني توكليه تشربيه ساعات ما يرقدش ساعات يقلق وما على بالكش عليه قلق ولا وش بيه ساعات يمرض ساعات دي زالوسيناسيون قادر يصراولو ساعات يليماجين دي سيتوياسيون نتيا بو بروبابل بالنسبه لك ولا لعقلك بصح هو ليه راهي كاينه وراهي صرات في مخو ومن بعد نتي كيما تفيقيش بها وما على بالكش بها ça demande beaucoup de dévouement باش تعودي تفهمي هاد العباد وباش تكوني انا ديما كانوا يضحكوا وكانوا في لا فامي تاعنا ولا لي جون كون كوني كي نعود انا فاطمه هكذا كي تعود تهضر في لو ديسكور تاعها هذاك وساعات تهضر في دي مو دو سي دو بارلا وكلشي ومن بعد يلقاوني الناس بلي فهمتها وتعاملت معاها وتفاعلت معاها قولي كيف فهمتيها واش قالت هذا كانت تقول لك بصح قالت هذيك نو بصح قصدت هذيك باسكو تي عندك الكود فوالا عندي الكود فوالا عندي الكود تاعها ماشي باسكو عندي الكود باسكو لو بابا اي لا ماما تاعي حاولوا معاها وحاولوا يفهموا وعلموني انا ثاني لازم نحوس ونفهم باش هاد الطفلات تكون عايشه في وسطنا دون بون مانيير. دونك سما هنا اون بوينت دو دوا ان فري مانك نون سولمون لازم
la prise en charge تاع les parents مع يزاد مع les l'enfant parents, voilà. مع يزاد l'enfant نعسلهم كيفاش يتعامل اسمع on les met face à la réalité Parce qu'une maman, imagine, elle prend son bébé dans ses bras. surtout في le moment هذاك تاع t'as la l'accouchement joie, l'accouchement, elle est ravie, ou un petit bébé, enfant, garçon, fille, ou كلشي تروح للدار ومن بعد après un certain moment تروح لان pédiatre ولا التلقيح الاول يقولوا لها il est trisomique. وكاين ثاني لازم une prise en charge de la part de l'État où la pension doit être revue parce qu'elle est largement insuffisante. قالوا زعما راح يرجعوا لهم لا بونسيون تاعهم مليون الى يومنا هذا الى يومنا هذا jusqu'à واش رانا jour. اليوم انا j'ai rien touché. انا le 6 janvier 2020 le 6 janvier 2020 مازال ما كاسوهاش. ouais مازال ما كاسوهاش. Et لازم aussi des centres pour justement les initier un métier, un travail à faire, les sociabiliser déjà. Voilà, on peut dire une occupation pour qu'ils se sentent vivants. Voilà. Eh bien, merci Halima pour ce sujet très intéressant. J'espère en tout cas tout matani yajibkoum. Et je vous laisse et on se retrouve bientôt pour un autre sujet, Inch'Allah. Inch'Allah, merci pour l'occasion que tu m'as donnée. C'est un sujet qui me tient à cœur parce que بزاف ناس ماهمش فاهمين واش معناتها لا تريزومي 21 واش معناتها يكون عايش معاك ان enfant ويولي ان adulte في la situation هذه على بالهم لو poids de charge de responsabilité اللي رايح يطيح على الناس هذوك اللي عايشين في لا فامي هذيك. Donc les jugements sont faciles mais la réalité est difficile. Est très difficile. Merci. À très bientôt. À très bientôt.